moni ndikuti moni kwa inu nonse. Yes, wafika tu Sapota nkulu ndi program imene ya Sapota. Yes, last week itu kunali tu kuyenda tu komwe uko akuti kulichani kuli mbuli. Komanso week ino Tuesday tinali pano kuyankhula pa phone nditu kuimbirana mafoni. Koma lero ndatiya ndibwerereso pansewu chifukwa anthu anatiya achicho tikufunaniso ni pansewu. Ndiye nayendayendanso mulimbi kuona kuti kodi mulimbimu akuti bwanji, zizungu mulimbi zikuyenda bwanji. Nditu tinamva chakuli mbuli, koma lero timve za mulimbi. Abale mzanga nanga tingobwerera achicho iya ite tibwereso pang'ono poka kuli mbuli, kuti kuli mbuli kunali motani. Tikata tilowe mulimbi makamaka chauko ku hardware. Ine George Brian ndikuti tiye ndikhale pamene padali pano tikuona kodi mulimbi mutichani makamaka ninoti kuli mbuli akuti bwanji. Kodi tipanita ima pano kunoko mati ndikuchani kuli mbuli kuli chani kunoko kuli mbuli inu yeso ndamozi akunoko sine mbuli tuye koma kuli mbuli kuno kumakhala ine kunoko kuli chani kunoko ndi kuli mbuli kunoko ndi kuli chani ndi kuli mbuli iya itu kunena to kulu amene kuti eti kunoko ndi kuchani kunoko kuli mbuli kuli chani kunoko kuli chani kunoko kuli cha kuli zinthu zambiri. Zina la kunoko ndi kucha kuli chani kunoko iya itu kunena tu kwa nkulu tu amene tili ku boda ditu pa program imene ya Sapota. Mungabwerezeko mauti Mibawa television creativity that does us ku Mibawa television okay, Mibawa television creativity that does us sindikwanisa munayamba bwino tukulanga ngoma sindikwanisa mufura mundivomereze chizone kunoko kuli mbuli koma kunena exactly kunena chani kwa bwino sindikwanisa pa chizungu ndi chani exactly oho sindikwanisa pa chichewa ndi chani sindikwanisa chizungu ndi chani exactly kili kutikwa kuno kuli mbuli pa chichewa ndi chani kuli mbuli sindikwanisa pa chizungu ndi chani abasi kwa kwana munanena bwino pa chizungu nema ndi chani kunena kuti ine sindikwanisa kunenesa mina nene choncho kunenesa sindikwanisa naona ndina kuti exact sindikwanisa so nkulanga pali exactly ndi exact iniyo kwenikweni munena utiyo exact kunoko ndi kuchani kuli chani kuli mbuli nkulanga mati exact kuli chani kuno kuli mbuli kuno ndi kuli mbuli kuboda mati chani akamuna tu amenewo nditu tisaiwali program yake ndi imene ya Sapota. Tsopano ndinakupasani tu funso Tuesday ambiri munagwa nayo oka amene amaonera pa Facebook ndi amene anatha kundipasa tu ansala, koma onse amene anayimba mafoni anagwa nayo. Leronso ndikupasani funso, kodi seko ili ndi masaidi angati? Iyayi yansala ndikupasani kumamaliziro a programu imene, komanso katikati mmenemu tafunsanso tu funso limenelo. Nde iyayi chonde ndipaseni ansala imene, kodi seko ili ndi masaidi angati? Ena kuti iyayi seko timajambula chonchi, iyayi takumana nazonso mulimbi. Tsopano tiyeni kuseri kwa limbi hardware kumenenso ndakumana ndi player amene atamasewera Malawi television Malawi MTV Malawi television Malawi, abbreviation yake ndi MTV. Abale anzanga tiyeni ku hardware mulimbi tikacheze ndi akamuna amene. Yes, kupitira tuti program imene ya Sapota ndetidi a driver so kodi nkulwanga muli bwanji? Muli bwa? Tili bwino. Zikuyenda bwanji? Zikuyenda kanani. Ulendo ndi wakuti? Wako machinjiro. Mene mutu mwina tingwereke kuti muli anthu muli angati mene muti? Ochepa. Kodi mwakhala bwanji capacity ndi bwanji? Capacity ndando 16. Muno chifukwa cha matenda COVID. Anthu ake ndawira amakhala ndo 8 basi. Akhala 8. Chabwino ndepa mwina munali anthu 16 ndeta chosapo anthu 8 atsala pangati?
Mwajo sandanga 8 asala kodi nankankulanga ino ndi asala asala ngati apano 16 yo side okay chabwino akusala mu anthu 8 anthu 8 chabwino ndipacha tipati Mibawa chani Mibawa television tapitizanito Mibawa television creativity that dazzles Mibawa television creativity that dazzles ndiyankhuleni kulwanga mwati bwanji Mibawa television creativity that dazzles kodi nanga inu ndi yankulwanga bwanji mudikireka sawa mwati bwanji driver Mibawa television creativity kodi kulwanga tiyankhuleka Mibawa yes television creativity ndi yankulani bwino nkulwanga kodi inu ndi awa tayankulani bwino momasuka nkulwanga kodi babwanga inu ndi awa nanga tiyankuleka ndi awa Mibawa television creativity dazzle yankulani momasuka bwino momasuka nkulwanga apapa ndayamanda masuka mwati bwanji Mibawa television apapa mwatani ndamasuka mamasuka sopano eti tabwera ndilusenga mundi mamasuka tasika nukulwaga nena ndi bwino Mibawa television creativity dazzle mwati dazoni tanena niso dazzle mwati chani mwati banji kulanga mwati banji Mibawa television creativity dazzle kodi inu ndi awa nkulwanga inu ndi awa mwati banji Mibawa television creativity dazzle apapa mwatani tamasuka ulendo wakuti wakumachinjiri dzina lichandani inene mboba amboba auzeni bwino Mibawa chani anthu mwasinanga mwamasuka Mibawa television creativity dazzle iya itu mkulu tu amene akuti wamasuka ulendo opita tu kumachi koma chimene ndingadziwe nzokuti mkuluyo tu iya iso akuchokera ku skulu tu imeneyi kodi skulu imeneyi mwati chani Mibawa chani mwati bwanji iya atukunena kuti amboba endani bwino kuti amboba deti mwati Mibawa chani iya amboba tu nditi kuishosha nditu kodi mai yanga akuti chani anoti chani kumeneko iya itu anthu kuthawathawa kunena kuti iyayi zimenezi ife siti tabwerani apapa mkulwanga eti timau tosavuta ngati titi Mibawa television creativity that dazzles kubwereza mawu amene angavute Mibawa television creativity that dazzles mwati bwanji creativity that dazzles Mibawa eti akuti bwanji sisi ndikuza mwina yes Mibawa television creativity that dazzles Mibawa television creativity that dazzles Mibawa television creativity that dazzles mwati bwanji Mibawa television creativity that dazzles chabwino mmasapota timu yanji sindili pa timu ndiyankhuleka ndi mwati bwanji sindili pa timu simuli pa timu ali pa timu ndi atiyo awa amasewera timu yanji ndimasapota ineyo ndimasewera ineyo timu inake yatimati MTV ku Mtunda uku timu ndi chani timu MTV utandaza chani imatandaza kuti Malawi television Malawi MTV Malawi television Malawi maoti chani amenewo MTV utandaza chani Malawi television Malawi iya itu kucheza tu pa program imene ya Sapota tiri kuno kulimbi hardware takumananso ni mkulu amene akuti inu simasapoteti mwati inu matani ndati ndimasewera umasewera timu yanji Malawi television Malawi pachidole imati chani MTV kuthandaza wake ndi chani Malawi television Malawi iya itu kucheza tu ndi mkulu amene akuti amasapota Malawi mkulu wanga muli bwanji ulendo wakuti basi tatu kufika ntawuni mukuyendera iti tasendeza ndikukutumira magambo tangakombe ndi zona inu masapota timu yanji fenda bulesi koma ichita bwanji season iko yayikamba iyi tingoona amene ngachitire sitinganene letu kuganiza kuti anthu akhalisa sasa kumenya mpira tingoona pagrawundi amene pangakhalire basi chabwino ndiye akuti bulesi ali ndi akochi awo pajandani akoche
ndayiwala pang'ono. Kodi okay dzina lonse ndi ndayiwala pang'ono. Tingotero choncho basi. Tingotero choncho. First name ndi yani ndayiwala. Eti? Zona. Lachiwiri pang'ono. Pang'ono basi. Akocha chana meneo? Apulesi. Dzina lo ndi ndani? Ndayiwala nangoyiwala pang'ono. Iya itu mkulu tu amene yakuti amaisapota Bullets kwambiri koma ndayiwala pang'ono ndi amene akukocha Bullets. Mkulu angati umeneko. Inu masapota ndimene? Masapota Bullets. Masapota Bullets. Yeah. Akocha hawawa abwera liti ku Bullets. Ndayiwala pang'ono. Akocha amene ndi Kalista Pasua. Mati ndani? Kalista Pasua. Kalista Pasua. Iya itu kunenanso kwa mkulu amene kuti ndani Kalista ndani? Pasua. Dzina lo ndani? Kalista Pasua. Kalista Pasua. Kodi ndi a former president analiso ndaka zawe ine mati Kalista ndi pachibale? Ayi, maina makha hotel. Amakha ofanana. Pali maina ina makha general. Wina akhoza kukhala mkazi akhoza solomwera kukhala mamuna. Nde wawo ndi Kalista nda? Pasua. So ina so mazaneri ya ku Bullets kuli Kalisto Pasua. Ndio Kalisto Pasua. Naka Kalista. It's the same pronunciation is the same. Kalista ndi Kalisto. Kulwanga eti Kalista tabaya kulwanga. Iya inkulu tu amene yakuti Kalisto ndi Kalista ndi same pronunciation. Yes. Limbi hardware kuseri tu kumeneko. So nanga tinasapita so pamene pamayima mamini basi so pamenepo kufusa anthu tsopano ndiye pamenepo tinazamva soti kochi wa Bullets ndi Ramadani akuti Ramadani ndiye kochi wa Bullets. Abale anzanga tiye tipite pamenepo tikamveso zizungu chifani nawo sauti anthu amenewo anandipempha kuti kodi program imene tingapake mu chizungu ndiye iyayi chizungu pamenepo chinali tu iyayi chotinana kumvaso mkulu amene akuti ine ndi cowboy uchanimaitanira mamini basi ati coping up your passengers. Abale anzanga limbitu sisunga kape kudzadeka tu pano basi kudeka kumaona kuti zikhala bwanji nditudi chabwino ndi pachenu masapota timechi mayendo wa Big Bullets inu ndina chani Big Bullets season ino ichita bwanji Big Bullets ine ichita bwino fe kukonzekera masewero ake mu mangojo kodi ili kumangochi kampo yangu kwa mbaluko chabwino koma pacha akochi acha Bullets chanda amene wale kocha Bullets ndi Ramadani Dani? Ramadani. Ramadani. Onda amene akocha Bullets. Koma mukono kuti Ramadani aipanga bwanji. Zikutheka. Kodi uyu wachiwiri wake Kalisto Pasua aikwanisa koma? Amene zonse zikutheka. Ndiye kocha wa Bullets mwati ndani? Uje Ramadani. Ramadani. Wachiwiri wake nda? Amene uje Pasua. Ndani? Pasua. Zina ke lose ndi ndani? Lina lolambirira simatolera kwambiri wangu. Chabwino ndiye muchatima nenera to auzeniso anthu ena mwina saku zangu kodi mkulu wachokera kuti pajeni machokera kuti Mibawa television ndiye kunena kwathu kucha kwa manyado timati chani Mibawa television data source mwati bwanji Mibawa television data source kukanga tinali limodzi koma pano kanga titamba usiyana sote ilikuva na mwana de Mibawa created data source tanena ndi bwino Mibawa created data source mwati chani Mibawa created data source muli kutiko kuno wadea kucha hardware pachani pano hardware chifukwa chani pamachedo pa hardware pano ndi hardware stage chifukwa chani pamachedo pa hardware stage panopo building yake ndio mwiri mwambayi building ndi hardware ndifake pamachedo pa hardware nde auzeni bwino kuti ine ndili pa Mibawa television monyadira chula dzina lanu bwino ndili pa Mibawa monyadira kwambiri created data source nena ndiso Mibawa created data source so anthu akuseka tu akuseka nakasanga achibwana to amene ndachibwana nde mwina ndikupaseni munene monyadira bwino ayi wawari kuna monyadira mwechochi nena bwinobwinonso Mibawa created data source iyayi tu mkulu tu amene kunena bwinobwino kuzana kuti akochi a Bullets iyayi ndi mwati ndani Ramadani kenako apasowa ndani kenako osatirawo apasuwa akochi a Bullets ndi amene ati osatirawo ndi apasuwa koma weni head coach ndi ndani coach ndi Ramadani iyayi tu kunena tu kwa mkulu tu amene kodi mkulu wanga ndakuona anisi lero ndabwera nazo mkulu wanga zikuenda za sapato lero radio ili kutero Radio sinaisegule chabwino nde anthu amazani mkulu tinamona pa Mibawa koma opanda ndalama ndiye pachati mati Mibawa chani timati chani
Ndikukumbuseni kamene. Ndikumbuseni. Atimati Mibawa television, creativity that dazzles. That chani? Uncle wanga, tizichitana manyazi? Upanda ndalama amweni. Mupuna zingati? 3,000. 3,000, 3,000. Ndikupasani mkulu wanga 3,000. Yeah, sizangu ngoleni. Mukangonena nthawi imwe ndikupasani. Simatenga chisongole apo. Ndikakana mundani mundibaya nacho. Ayi siti mabaya munthu. Simbaya munthu. Mabaya sabato. Mabaya sabato. Ndiye chabwino. Tangonena kuti characteristics. Atona na benda ina. Mkulu wanga. Ine ndimafuna ndiyambe ndachekera kaya. Ngimpini zinalowe. Sizikalo. Mwina muchekereka. Ofunika ndichekereka. Chabwino. Mkulu tu amene akuna kuti afuna kuti achekereka. Mkulu wanga umeneko. Mkulu wanga. Munibachi mkulu wanga. Tribune kaine mubaya. Tribune. Yes. De ife timachokera ku Mibawa television, yes. Inu masapota timenji. Ine masapota Nyasa Big Place. Nyasa Big Place. Mukuona kuti season imene Nyasa Big Place ipanga banji. Nyasa Big Place ba chaka chino ndi athu imene rawina. Chaka chata sinali yanu. Ayi. Chaka chino ndi athu. Chaka chino ndi chathu osati ndi athu. Chabwino. Ndi last season pachena inatenga mbamba. Mkulu amene akuna kuti akupanga business. Mwina so ndi yakuleko. Mkulu anga muli banje. Mwamba jazira chandani? Shaiman Shaizo. Kodi ndamenewa? Shaiman Shaizo. Zinagadi lipatipo? Shaiman Shaizo. Adi mwina landlord ndinu? Kali ndio. Inuwe? Asira nichipewa. Zina lodi ndani? Shaiman. Mwadinda? Shaiman Shaizo. Pachatu last time munazauza hapo antu kuti what do you do here? Pacha ino ndo English. I'm copying our passengers. Mwatijani? Copying our passengers. Kiangula iso what do you do? I'm copying our passengers. You're copying your passengers. Yes. What do you mean? Yes, and I'm going to Karimoto. Chisuku chake ndijani? Copying our passengers. What does this copying your passengers mean? And I'm going to Karimoto. In English? Copying our passengers. Yes, can you explain? So send Zigo Amos. Yes. Copying our passengers and I'm going to Karimoto. Kulanga. Ababa tunena kuti silanga now we've gone into English. Yes. Let people know about this in English. Okay. Ndiyakana ndi bwino. I am Yes. Shaiman Shaizo. Yes. I'm a core boy. Cool boy. Cool boy. Yes. What does a cool boy do? Core boy is copying the men, all the wellness sisters, and our brother, and our friend, and he's staying in the car. And he's staying in? Staying in car. What does this mean? Car is a bus. Car is a bus. Yes. Okay. And your name is? Shaiman Shaizo. Shaiman Shaizo. Yes. Zina swala nembedwa bati? Pakoma bobo. Kulanga ndino chuka. I am here. King of hardware. You are a Chani? King of king. You are a hardware? Yes. You are what? Death at hardware. Shaiman Shaizo. I am here. And just maybe energy angle to join it. Come on, Mibawa television. Yes. You are what? Me, I am Shaiman Shaizo. Death at hardware. I'm copying our passengers in Andwalo Garimoto. Tapezanadundi akulu ena manama kuti kuli mbuli koma lero takubana ndipa hardware akuti ndi Shaiman Shaizo. What do you do? Copying our passengers. I'm a cowboy. You are what? I'm cowboy. Cool boy. Cool boy. Oh, yes. Cool boy. Yes. And what does a cool boy do? Okay, cool boy. Maitanira. Kuti anthu akwere munjani? Minibus. Okay. So now explain bwino in English. I am a cool boy in copying minibus and I'm wearing Karimon. How do you do? I am a
Cool boy. You are a core boy. Yes. Name mukafuna kuti anthu ajabwera mfuna mwaita ne maita na bwanji. You're coping. Coping. Chichewa ndi urani? Kuitanira. Kuitanira. Pachizungu ndi chani? Coping. Yes, program yake tu ndi imene ya Sapota ndipo tili pano pa hardware mkulu ameneyi tinakumana naye so tu zaka zapitazo ndithu. Ndipo chani mati Mibawa chani? Television. Yes. That's it. Zankwa modeka to. Inaweza kumezi naziwalira kwambia. Kwani kale mecha. Yes, kunena kwa mkulu amene kuti anaziwalira. Ndiye mwina kabina tingofunsa zo wina zo amukumbuze tabaya mkulu wanga. Chinese numbari. Edi dikakaye tu mkulu wanga. Amati Mibawa chani? Mibawa television. Yeah. Mibawa television creativity that does us. Muzimvera tu Shaiman. Isinivukanyisa. Dikandikaye tu mkulu wanga tabaya. Kodi kama zibezeka. Kulanga, matijani, Mibawa television creativity it does us. Matibanji? Mibawa television creativity it does us. It's eating what? What eat? What is it eating? It does us. Eat chani? Mibawa television creativity it does us. Akuti chani? Pachazina lijandani? Shyman. Are you shy? Yes. And what do you do here? Copying a passenger. Copying your passengers. Akuti copying your passengers. What does he do? He meaning that to copying the passengers to ride the bus or any car. Sorry, I didn't hear that. What does to copying customers? Yes. To copying customers. To ride the bus. To lie? Okay. Ride a bus. Yes. Or any car. So it's him. And what do you do? It's also this one. You is also this one. Yeah. Okay. Meaning what? Shyman, why are you laughing? I'm a cowboy. Eh? Why are you laughing? Laughing for me. Huh? Laughing for me. You are laughing for you. Me. Audi is laughing for me. Not you. Oh, he's laughing for you? I'm laughing for you. Yes. Yeah. It means that? Yes. Let's put it in English, Shyman. Okay. Yes. But so I remember you. Yes. I tell you, not tell me. Yeah. You are telling you a job, not a job for me. We're telling a job to you. Okay? Your job is the same like me. Your job is the same like me. Enough. What is enough in Pachichewa ndicha? Yeah, sindikuziziwa. Pachizungu ndichani? Enough. Pachichewa? Sindikuziziwa zimene. Akuti pachizungu ndichani? Pachizungu ndito. Akuti enough. Enough. Pachichewa? Sindikuziziwa zimene. Chizungu ndichake ndichani? Enough. Pachichewa? Sakuziziwa. Yeah, you do tiri pano pa hardware and it. You said what do you do? Your job is me. What you do? You said that? I'm also the job to copying the customers and ride the bus or any car. Chabwino. Ndiye tingoyerekeza eti pakadali panopo pabwera nzungu afuna akwere mini pasaba apa. Uyu ndi nzungu. Inuyo mfuna mumita ne nzungu. What do you say? In English. Oh, I say, my friend, where are you going? The first, where are you going? Yes. Yeah? I'm going to Zomba. Ntengo mamuza bachafusa ntengo. Tafusa noti how much mufusa nchizungu kuti ndalama zingati? How many money pay to Zomba? Tanena amve bwino Mwatibanji? How many pay to Zomba? Mwatibanji? How many pay you to Zomba? Free. Explain mufotokoze bwino msango chula ntengo. If you want to go to Zomba, the price is 3.5. 3,500. Ndiye iniyo mumuze kuti iya ine ndalama zondaperewedwa ndi 2.5. Ndiye muchite explain bwino. Okay, assist you. Mwatibanji? Assist you. I want 2.5. Ndiye mumuza kuti chani? I give you 2.5. Assist Mwatibanji? Assist you. Yes, program yake tu ndimene ya Sapota. Azungu akumana pamenepa. Akuti assisted. Assist you. Mwatibanji
Nkulaga hardware chani? Hardware dabe. Imene yeti. Imene pa hardware. Akuti mpira ntazana mati kuli dabe ama tanizo chani dabe. That money hardware dabe is the same as dabe makatanauza kuti anthu akumana pamalo onse malo amamenya mpira ulimozi mawakati ijeni wandilazi kumenya ndi ijeni brace ndipo pamene amati ijeni planta dabe Sono silive kumenya ndi brace ikumenya ndi silver Yes. iya anthu ambiri akuplanta kuno amasapotera brace brace ijeni Tunena za dabe tu. dabe Iya sanga imwe dabe singa ipase ya dabe singa ipase. Is that true? it's not true. It's not true. It's not true. Yeah. Chabwino akuti yayi that is not true nditu. Nkulanga mungabelezeko ma what characteristics? Characteristics. Abelezani ma what Characteristics. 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 Mwati banje? Characteristics. Chabwino akuti ine makonda ati naneso ndibwereze mawo characteristics. Nakuza chuchi. Ine mano anachoka paka mapa. Inoyo munene sijandi. Nimalepera kwa Mwati banje? Okay. But lastly, tell people kuti inu baje ndinu ndani? Simon, what do you do? I'm a kwabo. Copy. Yes, tachezatu pa no pa. Yes, kunena kuti limbi sisunga kape nditu zimene taoneratu pamene pokuona kuti ayi anthu kuyankhulapo chizungu ichi ndichi akuti chinango nditu tsopano ndinasapitanso tiyayi kuti andibwerere uko kupita tu timati pa omega ena mati pa irovo pameneponso tu ndinakakumana ndi akamuna amene tiyayi anandipasatu iyayi ziwiri zitatu koma tisayiwale kuti seko funso lichatena kuti seko ili ndi masaidzi angati kodi mungayankhe kumeneko nanga ansala yanu ili bwanji ndiye tiyeni tipite palimbi pamene tinampezatu mayi anali pamenepo kunoti ayi seko ilitu ndi masaidzi amenewa limbi pa omega kodi inu ndiye mukuyitanira mukuti bwanji yangu ndi mission tanenera nditipe munenena yangu ndi mission tanenera ndimene mmanenerera pana nangulu ndi mission mwati bwanji pana nangulu mission chipatala zikuthandiza chani basi kupita kuchipatala kungulu mission sono mudakha kuti munenere muchizungu munganenere bwanji muchizungu kemu andilidi pana nangulu mission chipatala mwati bwanji kemu andilidi pana nangulu mission yes nkulu tu amene kunenesa kuti ayi mamene basiso amatatu tinali ku hardware timenenso tamvako chizungu komanso tabweranso pano pa omega kufunanso tikumva chizungu chimene uyu akunena mamini basi a banana nguludi ndiye tanenera ni muchizungu Came and ride the banana ngoli mission here. Mwati bwanji? Came and ride the banana ngoli mission here. Akuti came and ride the banana mission. Kulanga inu masapata timu yake. Wanderers. Ndaonanso to blue and white. Akuti yabwereranso ndiku makalazi utoto watu chatabwereranso. Ndipo ndizona. Akuti ena aja basi tataye. Basi. Ndi kampani yanji taitaye cha. Kodi nanga inu ndiyawa? Mwati bwanji? Yeah, Nkulanga. Nde tatifotokozereni. Wanderers pacha coach watu ndi ndani? Iya itu nkulu tu amene kunena pokuti yayi isakudziwa bwino ndapezana Nkulanga. Nde muli busy tu. Business ilu mene. Kodi ndi business? Ndi business yanji? Mabashi amene. Majani? Mabashi. Majani? Bashi. Kutana za jani? Mabashi zingali kuti zokoleka mene munthu umapanga support. Zimene umapanga jani? Support. Kamene amakusangalasa. Oh, kodi supporter support? Support. Osati supporter Oh, chabwino. Ndiye mukumapanga bwanji mabashi amene? Nene yose 350. 350. Iyayi zikuoneka kuti sabwino. Ndiye tingoyerekeza apapa. Mwandi bwanji Kulanga? Yena kuti ndirama ndi town muno sikupeza mu town muno. Lero kwa kuti ife kwathu ndiye kuti makona ninja ala. Makolo atusamati gaira ndirama yokuti kunyumba kwathu. Ino makhani makolo? Ya itini nkati ndiyana. Oh, nanga makolo mukwachula. Ya nanga same nakulangwa ndikakhala kuti tibe ndirama ndipapita kwa akolo kapempha basi. Kwana kuti tikambere munthu. Chabwino. Kodi inuso mumukwirana nawo mamini pasi pano? Ndimaitania kodi ati kumusika. Pa chizungu ndemmaitana bwanji? Chizungu ndesa kuti. Iya itu nkulu amene yakuti yayi chizungu. Ne Kulanga tili pa mabachi pomwepo ne? Ndiye tingoyerekeza kuti apapa pali mabachi chani 41. Ndiye tichosepo 40 nasala pangati. Pa 41 ndichosepo 40. Yes.
36 koma zimayenda bwinobwino te za mabatches nde ine ntati apa datengapo chani 14 inu musani ngati 30 chani 36 iya itu mkulu tu amene yakuti pa 41 tichosepo 14 ansala 36 pano tu pa omega so ine simkandigereko bashi imodzi kunofunika tijeso pakhomo tikaje bwinobwino kuti tipezeke nakake mukandigula mukandipasa imodzi mukadya pakhomo ndipase nitu mene mpange support ino ina yake soda ina kunyenyeka chabwino iya itu kucheza tu pano tichezeso tu ndakuluakulu amene tinacheza nawonso tu last year tu pompano mkulu wange amboni banji so mawaja pano mungathe kwakwanisa timati mibawa chani Mibawa creativity that does us akuti chani limaluza amene sizikwenda kwati maluza cha amene ndife oyitanira chikuvuta ndi chani mikudi basanatenga boma tonse sono iniyo munoti chani mukunena zimezi kuti kuyitanira pachizungu mati kutani toting mati panji toting meaning what calling fans to come and ride a minibus nde pachizungu nde mati chani toting iya itu mati that is toting akuti kuitana anthu ku minibus chizungu chake ndi chani toting akuti toting mkulu wanga akuti ndi chani adi toting oho chabwino iya itu ku hardware tinamvanso tu chizungu china akuti copying up passengers koma kuno akuti so iya chizungu chichatu ndichosiyana ndi chakumeneko mwinaso ndi kind kusiyana malo mkulu wanga dzina ndani malefula mungabwerezeko mawu oti characteristics madibanje characteristics yes koma nkhani kunena wo ya toting ndiona ati simigoda natira ndapano pana tabwereza ni mawu oti characteristics madibanje characteristics madibanje kulanga Characteristics. Maribanji? Characteristics. Chamulaka ndani. Tikisiyo chamulaka. Nene marichani? Characteristics. Iya itu akuti limbe sisungira town sisungira kape. Sicho nchokulanga? Town sisungira chani? Kape. Ndiye characteristics. Characteristics. Aneno chani? Characteristics. Characteristics. Chabuno kulanga limene tilitaye uko we tikwesa photosynthesis. Photosynthesis sio vuta. Mbada? Photosynthesis. Sio vuta. Akuti chani? Photosynthesis. Photosynthesis ndi chani? Photosynthesis. What does it mean? It means I cannot recall. You cannot call. I cannot recall it. You cannot recall it. Iya itu kucheza tu pano kuti he cannot recall it. Mkulu wanga ndiye ife timachokera ku Mibawa timati Mibawa television creativity that does us. Mungabeleze mawu amene? Mibawa television creativity that does us. Chabwino. Iya itu mkulu tu amene kunena poso tu bwino. Mwina so wankhuku tu ali pamenepa. Sikwenda banji business kwa. Sikwenda bwino. Sikwenda bwino. Kodi nkhuku zazimuna mazicha kuti chani? Tambala. In English. Koko. Yaikazi? Tazi. In English? Hen. Chabwino. Ndeti kuwerekeza kuti zilipo nkhuku 41, tachosapo 14. Zisalapo zingati? This is 29. Iya akuti nkhuku 41 kuchosapo 14 zisala zingati 20 chani? 29. Iya itu mkulu tu amene pamene wamabachi amati mabachi asalapo angati 30 chani? Iya mana kuti ucheni. 31. Pa 41 tichosepo 31 tichosepo 14 akuti ndichezere chani? 31 sichoncho 31 mano samwe sinanga yango nditumusira sinawerengesere timafunika kudeka kaya zimafuna kudeka kudeka kuwerengesera masamu kumpasa bwino je chabwino akuti zimafunika kudeka nditu koma kucheza nde anthu amanena kuti mati chani character chani characteristics yani mumwemo kuti chani kaisi yomwe mati bani mumwemo mumwambira mena kankulirawo kuti chani mumwemo kuti chani mumwemo yankulirawo characteristics yani jojo basi characteristics yomwe
iya itu mkulu tu amene tingothera kuti ndichoncho mwina so tu muzangoti amakondera tiyankhulenso tu ndi mayi wanga muli bwanji tili bwino kaya nani tili bwino kamayi tukadolola tu ndi muli bwanji mayi tili bwino kaya nani tili bwino masapota timenji izampira simazisata masata zachani kuchalichi za chalichi tangu lichula nkoni vesi imodzi ya mpaipulo kodi kasi ziteka ili muchipangano chakale kapena chatsopano sanga kuti siziteka sinaimvepo vesi imene ndeni kuti ili muchipangano chakale kapena chatsopano ababa ndikuti nthawi yowerenga sa baibulo imakhala patali koma mmapita chalichi ete olo vesi imene amayikambo amenewo simunamvepo vesi ina iliyonse mapesa alipo koma chabwino zimene zoti zitaye mungobweresako mauti characteristics ndiyankhule mawati characteristics characteristics iya itu mayi amenewa kuti ayi amakonda zopemphera kwambiri koma vesi imene atipasayo kodi pachemati vesi imene matipasayo yachokera muchipangano chanji iyayi omwewo tu kuthawa nditu mwina soka pena tingo cheso ndi amayi enaso mayi wanga muli bwanji inu masapota timenji ine ndilibe timu ina iliyonse mulibe timu ina iliyonse koma mavesi oti tauchula mavesi mutauchula ndili mwina tingofusa fuso ilireti tingofusa mwina fuso lifulo pali seko kodi seko ili ndi masaizi akati ilibe masaizi because it's a seko ilibe mbali amene square ili ndi masaizi akati 4 seko ndi seko ilibe mbali kapena munene kuti ili ndi zuje ndi titaugawa diameter kugawa radius from seko koma ilibe mbali eti seko ili ndi chake eti seko ilibe mbali seko ili ndi mbali zake ilibe mbali kumeneko seko ili ndi mbali ilibe mbali kodi seko tandi champleni seko imakayotani imakazungulira jonchi imakayota yogumana jonchi yotani yozungulira seko imakachani yozungulira nanga square so imakaso ngati chimozimozi square imakachani ya box jonchi imakhala bwanji kishimu ili ni masaizi angati masaizi 3 piece akuti tu square ili ndi 3 piece kumva tu pano pa hardware ili ni masaizi angati ili ni masaizi awilo siyana kuna maka 7 cm ka 2 cm akuti square imakhala ni masaizi awiri kwina ko 7 cm kwina ko banji 2 cm kumva tu pompano kuti square imakhala ni masaizi tu awiri nditu tsopano kodi mwina kapena mkulu wanga inu mungakwanise square ili masaizi angati 4 7 cm kwina kujani 7 kwina kuli konse chabwino nanga seko ili ndi masaizi angati seko ndi round there's radius ili ndi radius ili ndi masaizi angati seko masaizi mulibe iyayi chilungamu chimwe mwachimvati iyayi tu kunena apo ndi minaso tibweleso kwa mayaje kuti mwina asinta seko ili ni masaizi angati ilibe masaizi kwa amene mukuonera pa program ine ya Sapota padali panopo tatuseni kuti seko ili ndi masaizi angati ikakhala akuti square ili ndi masaizi angati 4 kulanga square 4 tabela ndi chapa fupi yangu tandi chambreni square imakayotani yozungulira eti kunena tu kwati square imakhala tu yozungulira imakhala banji square yozungulira yotani tapangani bwino tione bwino square imakhala yotani zonsezo kukupezani pa program imene ya Sapota mkuluyu nkumanena kuti iwe umachita kuwauza anthu kuti ayankhe square imakhala banji kulanga square imakhala ya 4 kona ili ndi masaizi angati masaizi 4 seko ili ndi masaizi angati ilibe size square ili ndi masaizi angati masaizi yofanana 4 seko
seko ili ni masaidi angati? Ilibe size. Round. Ilibe round. Ilibe side. Chabwino. Iya itu kunena tu kwa nkulu amene kuti square ili ndi masaidi angati? 4. Seko round. Ili ndi masaidi round. Yango zungulira basi. Yango pachizungu round. Chichewa kuzungulira. Iya itu mayi wanga mudakalipo pano. Seko ili ni masaidi angati? Ilibe masaidi. Ilibe masaidi. Mayi watu akuti sindichoka pano afuna amve bwino kuti square seko ilibe masaidi. Ili ni masaidi angati? Chani me. Seko. Seko ilibe masaidi. Kumeneko? Ilibe. Tandi jambleni bene makalira. Imakala round. Nanga rectangle. Rectangle imakani makona atatu. Imakanda atatu. Nanga triangle. Imakawili. Matibanyi? Imakandi awili. Chani mene? Triangle imakandi awili, yes? Matenet? Triangle imakandi masaizi agati? Awili. Iya itu akuti triangle imakandi ni masaizi. Sapota kucheza tu ndi anthu muno mulimbi. Imakandi anja? Atatu. Nanga seko? Imakala round. Round. Ili ni masaizi angati? Ilibe size. Pambanga umene. Mwina to mwangozipezere. Seko ili ni masaidi angati? Seko ndio zungulira. Mkulu wanga. Ine ndanero seko ndiye fokona. Ilibe masaidi. Akuti seko ilibe masaidi nditu. Kuziva tu kuchokera pano pa programu ya Sapota pano pa Omega nditu. Ena amati pa Irovo nditu. Ikwanikira cha background konde ku Irovo. Mayanga mati seko ili ni masaidi anga? Ilibe masaidi. Chozungulira. Lizona dipike ilibe masaidi. Ilibe masaidi. Kumeneko? Ilibe size. Chabweleza ni mauti characteristics. Iya itu abalazanga tieni tipitize kuona program imeneyi pale pano bwanji tilowe tu mgauli jala the good, the bad and the ugly. Yes, the good, the bad and the ugly. Tilowe mgaulanji? Nazo ni basi. Tabwelezani. The good, the bad and the ugly. The good, bad, God. Tabwelezani so. The good, the bad and the ugly. The good, the bad, the ugly. Tatibaji? The good, the bad and the ugly. The good, the bad and ugly. The good, the bad and chani? Tatibaji? The good and bad, the young ugly. Pati chani mwatia? Ugly. Tabweleza niso mati? The good and the bad ugly. Akuti the good and the party and the ugly. Kwamba ilikuwa katati chani? The good and the bad and ugly. Tabweleza niso ni nesi ni navi. Abweleza sati chani? And the good bad and angry. Yes. Pano tu pa Omega. Kubatisa na maliza pamenepo. Tukunena kuti tiye tikhale pomwepo komaliza kwa program imene timva tu ansala yeniyeni kodi seko ili ndi masaidi angati seko panazo ilibe cha ilibe size side Side yake ndio kumana papa. Patipo. Apa. Taimani apapo mkape bwino imakabaji. Yo kumana chonchi, ya chonchi. Imene ni seko. Triangle. Triangle ndio chonchi. Kishimu. Rectangle. Rectangle ndio chonchi. Basi ya kwina konde. Mukuyenera kumakhala ndi ndalama mthumba si vuto ayi wachinyamata kodi umatani kuti uzikhala ndi ndalama 24/7 365 days. There is an easy and smart way of making money. Dzatengeni gawo kumaphunziro aluso la ntchito zamanja omaliza mchakachi ku Sunweka kuyambira pa 2 November mpaka na pa 4 December 2020. Cell phone repairing, home gadgets repairing, computer repairing, video production, electrical and solar installation, aircon and refrigeration, komanso ICT and computer use. Fees in the 65,000 kwacha ndipo mapatsidwa certificate ya TVET zida zoyambira ndi maphunziro a entrepreneurship maphunziro amachitikira ku masenta Sunweka. Or WhatsApp on 0999 48 49 49. Maribanji? Maribanji? Chabwino tiambe moze mwati chani? Kumene kwa Maribanji? The good, the bad and angry. Akuti banji kulanga? The good, the bad and angry. Chenti nene limodzi? The good, the bad and angry. Kumeneko? The good, the bad and angry.
talowa mgawo limene la the good, the bad and the ugly. Yes, the good, the bad and the ugly. Tsopano kunotu ku Mibawa zikwati zagundika. Aselina akuti chikwati, komanso antani akuti chakuti. Tsopano kwapezekanso nyamata amene akuti role model wa anthu amenewa. Ndiye iyayi akuaphunzitsa achina Henley padali pano kuti kukwati kumeneku musakatichitise manyazi mukavine motene. Abale anzanga, tiye tione kuti role model ameneyu akuvina bwanji. Yes, kamuna tu amene tu kuvina titu. Iya achina Henry, achina Serena, iya tikuti zabwino zonse pamene mukukonzekera ukwati wanu nditu. Iya nyamata amene akuoneka kuti yayi amazita nditu nanga ma step ake ameneyo. Iya kumeneko zikakhalako nditu. Tsopano akhristu so abwerera ku chalichi ndipo ti pakati pasama pempera ndiye padali panamba kupempera. Iya itu zakunja izi alowa nazo sotu mu chalichi. Tiye tingoona kuti kodi mapempheredwe awo akhristu akukhala bwanji pamene abwerera ku chalichi. Natu amene kuma munaonesesa kuti chopereka sana chipereke. Sister Sanda akuti iyayi chopereka sana chipereke koma nangomenya madansi nditu. Iyayi zakunja kulowa nazo tu nchalichi. Tsopano atatu amenepo analitu iyayi tukuta wefuwefu kubwerera ku nyumba ndi anali iyayi pamenepo ndikazikupize pafani. Abale anzanga, iyayi batire tukhangati ali nayo. Tiye timone kamuna ameneyo ali pafani kuzikupiza pa bedi pake. Kamuna tu ameneyo. So akakhala mani bima akuti yayi achicho ineso tu foni yanga tu ndagulira batire padali pano mukandifuna nthawi ina iliyonse iyayi muzindipeza. Tiye timone mani bima kumimbira manzi akuti ine ndikupezeka nthawi ina iliyonse ndibwera pa shift. Tiye timone mani bima. Ndikuziwiseni kuti apa pakati pasima mapezeka palaini ndi foni yanga inavuta batire. Abanene alipeza pamene kuonera mumba apa pati kuti lisungateni lizipezeka palaini fana ngopeza kandi 70 kenaka kuti urani nukwisira ntchito. Yes, ameneyo tu anali bima ndalama pa Mibawa television akuti akuluakulu mukandifuna iyayi nthawi ina iliyonse muzindipeza chifukwa choti batire langa limeneli iyayi tu ali bwinobwino ndithu. Nde foni uku ndi chibatire chake mani bima kuti panchinga pachayi kumakwana imeneyi akuti iyayi pajatu ndili pa vitsi ndi iyayi zabwino zonse. Abale anzanga, imeneyi tu inali tu gawo lija the good, the bad and the ugly. Yes, the good, the bad and the ugly kukupezani pa program imeneyi ya Sapota. Ndinafunsa tufunso, kodi seko ili ndi masaidi angati? Seko ili ndi masaidi angati? Ndiye ndikudziwa kuti ambiri ayamunanena. Tinaona sotu ya pa omega kuti seko ndi yachonchi. Wina kuzena kuti ayi triangle ndi yachonchi. Zonsezo kuzipeza pa program imeneyi ya Sapota. Bwanji tizakumaneso Tuesday pamene mwina tizaimbirane mafoni kubweranso pano kuti tizacheze ndinu akutali kutali. Ine George Brian B ndikuti iyayi tisiyane pamene pakoma seko ili ndi masaidzi angati. Abale anzanga, ikakhala seko ili ndi masaidzi awiri. Tikugwirizana? Yes, ili ndi masaidi awiri. Ena akutsutsa so even konkuno ku Mibawa kuti achicho mukunama koma seko ili ndi masaidzi awiri. Ukhozokhala nkati mwa seko kapena kunja kwa seko. Masaidi awiri. Iyayi ndakugwesa nalonso kachiwiri ndithu. Mwina Tuesday muzatha kundiyankha. Ine George Brian muchendanenera kuti yayi kuti zikomo kwambiri ndithokoze Sandra, Selina, komanso
Jodi amene ali pamenepo komanso mtsikana amene anali pamenepo kuyesesa kuti ayi atanyambitisa tsitsi lake kuti ayi nanenso tu ndilowe pamene pandithu iyeyo ameneyo ndi Beth ya George Brian B ndikuti zabwino zonse tiye tisiyane pamene amayiso akulimbana kugwira bakha. Abale anzanga tiye taone amayi amenewa ine ndikuti zikomo kwambiri. Again,